Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ ñu rŭng răng pơmă rĭm čô kơ mơnuih ƀuôn sang Dega ta lĕ. Yua trang mạng xã hội ră anai lĕ ƀu lŏm ta kơ ñu hmâo mă. Yua anŭn yơh anih kơ kring Dak Lak hmâo prăp met kơ tơlơi rơpul djă bruă laih dơ̆ng kiăng kơdơ̆ng hăng tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Yua anŭn ñu hmâo mă sa čô anai lĕ ñu ƀu răp anăn ôh, ñu pơdăp anăn gơ̆ laih dơ̆ng ñu phak prăk gơ̆ hmâo 76 triệu. Yua hơdră anai pă. Anŭn tơlơi dah anai lĕ ñu lĕ ƀing anai yơh prăp met sa ur pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ñu hmâo mă lăm lơ 6 blan 2 thŭn 2025 hăng tơlơi anih kring Dak Lak, Kuing Kuing. Anŭn tơlơi anai yua mơ̆ sa čô tơpul anai lu mơnuih pơkŏn samơ̆ ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă diễn biến ƀơi anih Dak Lak, anih lŏn čar Dap Ngư. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu ta ƀuh hlơr pơmă kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ƀu hmâo tơlơi dơ̆ng ôh. Anŭn ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ mă sa čô kơ anai, có thể lu mơnuih ñu mă nhóm, ñu mă anai lĕ yua ñu lĕ prăp met vũ khí ñu lĕ. Sem tơlơi vũ khí anai hiư̆m pă ta aka ƀu thâo ôh, ñu phao hă ƀôdah thŏng bŏk hă ƀôdah kơt ta aka ƀu thâo met wa. Yua anŭn ñu pơdăp mơ̆ kơ tơlơi ñu cung cấp thông tin kơ tơlơi anai. Anŭn sơkơi anai lĕ ñu hmâo mă amăng trang mạng xã, amăng Facebook gơ̆ đăng đĭ laih dơ̆ng kơ tơlơi prăp met sơngă ur laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video an ninh Dak Lak, kơ tơlơi lĕ anai. Tỉnh Đắk Lắk thuộc vùng Tây Nguyên của Việt Nam xử phạt 7,5 triệu đồng đối với một người đàn ông vì tung tin thất thiệt về an ninh trật tự. Ông này có tên viết tắt là NHV, 32 tuổi, cư trú tại xã Ea Ktur, huyện Cư Kuin. Ông NHV đã đăng một bài hôm mùng 2 tháng 2, tức mùng 5 Tết, trong một nhóm Facebook có tên Hội Bố Mẹ Đơn Thân Đắk Lắk Tây Nguyên, với nội dung bắt đầu bằng cụm từ tin báo khẩn và tiếp đến nói rằng một nhóm khoảng 12 người dân tộc thiểu số có vũ khí đang bạo loạn ở khu vực Việt Đức 4, Cư Kuin. Bài đăng của ông NHV sau đó đã lọt ra ngoài nhóm, lan truyền trên không gian mạng và gây hoang mang dư luận theo truyền thông Việt Nam. Mặc dù bản thân ông NHV tự nhận thấy bài đăng của ông không đúng sự thật và gỡ bỏ sau 10 phút đăng lên, nhưng ông vẫn bị Yua anŭn ih ƀuh yơh, kơ tơlơi bruă mă anai lĕ jing, ñu lĕ lĕ ƀu hmâo ôh, sem chính thức kơ bruă anai lĕ hmâo sĭt prăp met hlâo yua hlâo kơ ñu hmâo mă. Anŭn ñu lĕ anai lĕ yua dah tơlơi đăng anai lĕ ñu brơi, ñu iâu cư dân mạng ñu hoang mang, wơ̆t ană ƀuôn sang lĕ yua dah hmâo mơnuih lĕ prăp met ur krao, sem biă mă ƀu hmâo ôh. Anŭn chính thức tơlơi anai hmâo sĭt ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, yua ñu mă hĭ anai yơh, ñu lĕ ƀu hmâo ôh, ñu iâu xoa dịu lòng dân. Yua mơ̆ng pă kơ biă anai, tui kơ mơi thâo lĕ ƀuh klă kơ tơlơi ană ƀuôn sang pơdah rai lĕ, rai kơ mơi lĕ kiăng ur, laih dơ̆ng kiăng ƀu kiăng ôh Yuan phŏng jơlan ƀơi anih kring Dak Lak, mă mơ̆ng miền Bắc lĕ truh pơ anih lŏn čar Dap Ngư. Laih dơ̆ng ñu mă lŏn ană ƀuôn sang phŏng jơlan anŭn lĕ ƀu hmâo bồi thường prăk kơ ană ƀuôn sang ôh. Laih dơ̆ng mơnuih ƀuôn sang, laih dơ̆ng ƀu brơi ôh kơ tơlơi lŏn ala kơ ngă hma, lŏn sang kơ dŏ, kiăng pơƀut abih anŏ ñu iâu giải phóng mặt bằng kơ tơlơi lŏn kơphê kơ đa, lŏn sang kơ đa. Yua anŭn anai ƀing tơpul anai lĕ kiăng prăp met ur krao. Sơkơi anai đăng đĭ amăng tơbiă đơi nhóm lĕ jing phát hiện truh kơnuk kơna hmâo mă. Yua anŭn anai lăm đăng đĭ lơ 2 blan 2 thŭn 2025. Ñu hmâo mă lơ 6 blan 2 thŭn 2025. Kơ tơlơi ƀuh hmâo rŭng anai. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi video anih kring Dak Lak an ninh hmâo mă mơnuih laih dơ̆ng prăp met kiăng ur krao lăm thŭn 2025 anai. Bị công an triệu tập và phạt tiền căn cứ vào quy định của Việt Nam về sai phạm trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, công nghệ thông tin, vân vân. Ông NHV nói với công an rằng ông đăng thông tin sai sự thật vì vào chiều mùng 1 tháng 2, ông nhìn thấy nhiều thanh thiếu niên có mâu thuẫn cãi vã gần một thác nước ở trong huyện, nhưng trên thực tế, những người này đã giải tán không đánh nhau, theo báo chí trong nước. Huyện Cư Kuin là nơi vào đầu tháng 6 năm 2023 đã xảy ra vụ án gây kinh hoàng, trong đó hàng chục người sắc tộc thiểu số tấn công các trụ sở chính quyền của xã, giết chết chín người, bao gồm cả hai cán bộ lãnh đạo xã và hai viên công an. Hồi tháng 1 năm 2024, một tòa án ở Việt Nam xét xử 100 bị cáo về tội danh khủng bố và một số tội danh khác, với kết quả 10 bị cáo bị tuyên tù chung thân, năm bị cáo cùng nhận án 20 năm tù và 85 bị cáo còn lại bị phạt từ 9 tháng đến 19 năm tù giam. Msĕ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ñu huĭ kơ mă kơ anih kring Dak Lak ñu yap lĕ điểm nóng. Anŭn anai pơtă ƀu thâo ôh diễn biến mơ̆ng anai pơ anăp yua dah ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi bang, hmâo tơlơi hơdip ta jing. Ñu lĕ, ñu mơ̆ mă gơ̆ anai hiư̆m pă ñu phak prăk gơ̆, thậm chí ñu lĕ phak prăk có thể ñu mă krư̆ pô anai. Yua kơ tơlơi tơpul anai lĕ ñu hmâo prăp met kơ tơlơi vũ khí. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna tăm yơh, yua kơ tơbiă lŏn ala. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp đĭ mơ̆ng truyền thông anai lĕ jing ñu xoa dịu lòng dân, ƀu brơi ană ƀôn sang rŭng, lĕ ƀu hmâo mơsĕ tŭk phao. Có thể mơ̆ng anai pơ anăp tŭk phao. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, yua ră anai lĕ, abih bang mơ̆ng rơngiao hơnai lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi djru pơtlaih kơ ană čar kơmar Dega ta pô. Kơnơ̆ng ƀing ñu pô pơtlaih kơ ñu pô, ngă kơ ñu pô anŭn kah thâo mŭt tơma mă bruă mbĭt. Anŭn hơnai truyền thông thế quốc tế ñu yua nhà báo không biên giới arăng trŭn djăp anih laih hơnai. Ƀơi anih lŏn čar tơpơngư Dega ta pô. Tơdah bruă hơget ñu ngă, bruă hơget arăng thâo abih kơ tơlơi hơdră arăng trŭn. Anŭn tơlơi trŭn lĕ yua hrơi tơm brơi blan tơm dih lĕ ñu đôč thơ tŏh čar tač rơngiao đôč soh sel đôč sơyuk. Anŭn ră anai ƀu hmâo pô hlơi sơyuk tơgơ̆ ôh, lŏn ala kơ pô, sang anŏ kơ pô. Met wa. Anŭn anai ană ƀôn sang ta lŏm răng mơ̆ng anai pơ anăp, ih sem lăng kơ tơlơi rŭng, kơ tơlơi ur krao, tăp năng hăng tơlơi pơtuh. Tal dua dơ̆ng, kơ ƀơi anih kơnung Dak Lak. Yua kơ tơlơi pơtuh anai lĕ, ta ƀuh tơlơi pơtuh hlâo dih lĕ, ñu cảnh báo, thưh, rŏng tưh brơi, pran jua Yuan, ƀing ñu thâo, yua kơ ñu mă lŏn ala. Anai tal anai năm mă hiư̆m pă, ñu hmâo rŏng tưh anŭn tơdah ñu công khai tar ƀar lŏn ala brơi thâo toàn thế giới thâo tăm abih bang bruă ñu ngă ñu đăng lên, ñu dah đĭ mơ̆ng trang mạng laih dơ̆ng bruă anai hmâo tơlơi rŭng anai, bruă anai hmâo rŭng anai mơ̆ng anŭn ñu tuh đĭ yơh. Anŭn hơnai kơnuk kơna Yuan ñu huĭ mă tơm an ninh laih dơ̆ng công an, bộ đội, biên phòng, hơnai pơƀut Yuan abih anih, nao kiă kriê mơnuih ƀôn sang kơring Dak Lak, lĕ lu kơring kăn dơ̆ng kơ tơlơi huĭ mơnuih ƀôn sang, tơlơi ur kơdơ̆ng lăm blan dua anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ah, ih sem lăng bĕ kơ tơlơi răng tơ ih abih bang bruă Yuan ñu rŭng pơmă. Hơnai hă pă anih lŏn čar ñu yua biên giới hơnai lĕ tơm ling kơhan an ninh ñu tuh mơ̆, lĕ bộ đội ñu tuh mơ̆, cơ động ñu tuh mơ̆, ñu rơwiang tiar rĭm plơi hơnai. Plơi kơring kăn. Kơring hơnai ƀuh kơring Dak Lak hơnai ñu yua wiang tiar âm thầm ƀu brơi mơnuih tiết lộ kơ pô hlơi ñu dŏ čut sum ao thương đôč tơ ñu. Samơ̆ ñu hmâo laih cơ động tơ ñu, hmâo laih ƀing an ninh, laih dơ̆ng ƀing bộ đội hơnai. Kơ̆t sơ hở ană ƀôn sang. Nhất trên trang mạng hơnai dơ̆ng hiư̆m pă ñu giám sát 24/24. Tơlơi truyền thông, kơ tơlơi ană ƀôn sang djă điện thoại, ƀôdah bruă hơget ñu thâo sel. Anŭn anih lŏn čar Việt Nam hơnai pă ih nao pă ih dŏ ih blơi sim ñu khŏm hmâo đăng ký thẻ căn cước. Laih dơ̆ng mơ̆ng điện thoại ih khŏm ñu cài abih hlâo ñu sĭ kơ ih. Laih ñu cài anŭn kah dah bruă báo động hă, ƀôdah bruă tơlơi ur krao hă, bruă hơget anŭn ñu hmâo mơnuih, tơlơi dah brơi lĕ mơ̆ng truyền thông cung cấp, chính phủ nhà nước, laih dơ̆ng ñu can thiệp khẩn tăm yơh kơ tơlơi bruă mơnuih ƀôn sang ră anai. Anŭn ta mĭn lĕ ƀuh ƀing ñu mơi ngă anai ñu ƀu thâo, ñu thâo abih bang, samơ̆ ñu či ngă, ñu či mă anai ƀu thâo ñu mă ôh či. Yua anŭn sơkai ƀuh ih hmâo anh wê anai ñu lĕ mă bruă lĕ dah đĭ đăng đĭ hmâo ñu tŭm čô. Djă, laih kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna, Yuan biă mơ̆n lŏn. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu hmâo biă ôh ñu lĕ ƀu yơh. Bruă anai hmâo sĭt, hmâo biă, ƀu djơ̆ hmâo biă ôh hmâo. Samơ̆ hlâo ñu mă ih. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp có thể ñu hmâo lu hloh anŭn dơ̆ng ƀơi anih ur krao kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng mơnuih kơnuk kơna. Ƀôn sang hăng mơnuih kơnuk kơna mơ̆n wa. Anŭn mơ̆ pơdah brơi tơ ih thâo. Sĕ anŭn bơni abih bang wa ayŏng adơi ƀôn sang, hlâo mơ̆ng čih Jrai New Free bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi rŭng ƀơi anih kơring Dak Lak, hmâo tơlơi ur krao, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi pơtuh hă ƀôdah hiư̆m ƀơi, tơlơi truh, ta sem lăng mơ̆ng anai dơ̆ng. Bơni ƀôn sang kơ ih.